Pelungguh sami harus tang wikan sekurang-kurang tiang pelungguh sami empat hal. Ia sebab harus pelungguh tiang bausin kalimat tahmid. Sekurang-kurang leq diri manusia empat. Sekurang-kurang leq diri tiang pelungguh empat sebab pelungguh tiang niki harus bausin kalimat tahmid atau ucap alhamdulillah. Sekurang-kurang leq pelungguh tiang empat. Araq eleq diri niki. Eleq kejadian diri tiang pelungguh sebagai manusia. Saq pertama, basen ulama, eleq diri tiang pelungguh sami, ia ampun bausin alhamdulillah. Saq pertama sebab pelungguh tiang tepiaq jari manusia. Silaq. Kuasen Allah Taala yaq piaq pelungguh tiang selenan siq manusia. Kadang-kadang tiang pelungguh ini telupaq karena kelalaian tiang pelungguh tiang ndeq bersyukur pelungguh tiang saq tejarian manusia. Kuasen Deside Allah Taala yaq jarian pelungguh tiang selenan siq manusia. Ibu, ande maq jari manok. Nggih, ande maq tepiaq jari manok niki wah taq teplecing wah. Ha. Mok manusia niki fi ahsani taqwim. Bentuk haq sangat solahan manusia. Ini bentuk saq sangat bagus manusia. Sebaik-baik bentuk no adalah manusia. Maka pelungguh tiang memuji Allah, bersyukur atas paice, atas nikmat nika ta. Sekurang-kurang araq eleq diri tiang pelungguh empat. Pertama, tejarian manusia ndeq jari makhluk saq lainan. Nggih. Ndeq jari makhluk saq lainan. Jari manusia tu. Nah, setelah pelungguh tiang wikan, tiang pelungguh tejarian manusia tu, bentuk syukur tiang pelungguh 17 rakaat. Bentuk syukur tiang pelungguh kepada Allah dengan rukuk sujud. Ucapan pelungguh tiang memuji Allah, lalu hakikat syukur atas nikmat nika adalah pelungguh tiang mut kadu kawih nikmat nika untuk ibadah. Di saat manusia tepiaq jari manusia, mun nden ibadah, maka manusia niki ingkar atas penciptaan dirinya sebagai manusia. Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah dalam kitab Iqadul Himam, Syarah Al-Hikam, bahwa apa, nikmat nika te, eleq diri pelungguh tiang, tejarian tiang pelungguh nika secara garis besar bahwa nikmat nika dua tu. Nikmat ijad wa nikmatul imdad. Nikmat penciptaan dait nikmat tecukupan. Sebagai manusia, nden sekedar pelungguh tiang nika jari manusia doang, ta. Tapi dengan bentuk yang luar biasa manusia niki. Dengan bentuk luar biasa ragen pelungguh sami. Maraq bentuk tiang pelungguh dari ujung rambut sampai telapak kaki. Nikmat tepiaq. Mula harus nak luar biasa pelungguh tiang tatiaq selalu, napi araq memuji Allah Subhanahu wa Taala atas paice, atas anugerah kejadian manusia. Mum ndeqman wikan kejadian manusia niki tiang pelungguh sami, nenten mam yaq tau teliti, yaq tau pelajari, yaq tau delami, yaq tau selami. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Alhamdu niki kejadian tiang pelungguh sami. Bentuk ucapan pelungguh tiang saq memuji Allah. Asyukru bil lisan, asyukru bil arkan, asyukru bil jinan. Bentuk pelungguh tiang bersyukur atas ucapan. Asyukru bil lisan, dengan ladang pelungguh sami, dengan sungap pelungguh sami mengucap kalimat alhamdulillah. Alhamdulillah kejadian pelungguh tiang sebagai manusia. Lamun taq merenung-renung maraq baruq nike, mun taq tejarian saq lainan siq manusia. Silaq. Nggih. Umaq jari longe anden. Nggih, wam taq tekedah siq batur mancing, Bapak Ibu. Nggih, silaq bae, wam taq tekedah siq batur. Mbe maq tetonjok leq renggaeng, mbe tekeritik siq empaq. Laguq pelungguh tiang jari manusia. Dari, ya ampun, jari manusia nike tang dilengkapi karena berdasarkan dari empat unsur nike. Unsur api, angin, aiq, tanah. Kejadian manusia. Setelah jari manusia niki, jari insan niki baruq, tiang pelungguh sami dilengkapi dengan paice Allah Subhanahu wa Ta'ala yang luar biasa. Telengkapi pelungguh fi ahsani taqwim. Rage saq sangat solah, rage saq sangat bagus. Munggah antam temandikan tiang pelungguh sami bersyukur. Laguq ndeq jari dengan lisan doang, melainkan dengan napi arkan, dengan perbuatan, dengan pegawean. Maka pelungguh tiang araqan dalam sejelo semalam 17 rakaat, siq balas syukur tejarian manusia. Mun ndeq rukuk sujud jaq, ndeq naraq beden makhluk nike, ndeq naraq beden, ampure, ndaraq beden manusia nike dait sampi jaran. Ie toq perbedaan antare binatang dait manusia adalah 17 rakaat. Nggih, Ibu, araq anyam bembeq, araq nganyam sampi, wah, suruq sampi sembahyang. Ie toq pembeden antare manusia dait binatang adalah sembahyang. Di saat manusia ndeqn rukuk sujud, tidak ada ubahnya seperti binatang. Bahkan Allah Ta'ala dalam Al-Quran kan, "Ulaika kal an'ami bal hum adal, ulaika humul ghafilun." Mereka itu laksana binatang ternak. Bal hum adal, bahkan lebih hina, lebih rendah, lebih sesat daripada binatang. Ulaika humul ghafilun. Kembe? Sebab kelalaian mereka atas paice dan nikmat Allah Ta'ala leq pelungguh tiang. Ie lamput temandikan pelungguh tiang niki. Dari ucapan alhamdu niki, zohor, asar, maghrib, isya, subuh. Napi nike, rukuk sujud tiang pelungguh sami adalah bagian daripada kejadian tiang pelungguh bersyukur atas tejariat manusia, ndeq jari makhluk saq lain. Lalu dilengkapi oleh Allah Ta'ala maraq atur kabaruq. Nikmat tepiaq, nikmat tecukupan, dait nikmat tepiaq, dait nikmat tecukupan tiang pelungguh atas nikmat nike. Mbe langan tiaq ingkari ruen paicen Allah Ta'ala. Nah, tiang pelungguh sami ampun ngiring mangkin, maraq entas saq ngiring niki tang, adalah bagian wujud pelungguh tiang bersyukur atas apa yang Allah anugerahkan kepada pelungguh tiang. Pertama adalah pelungguh tiang tejariat manusia. Dan fungsi lamun tah tejarian manusia atas paice nikmat saq luar biasa niki. Silaq ie berfungsi doang leq awak. Ndeq naraq sie-sie. Tiang mengajak pelungguh sami untuk tafakkur, berpikir atas kejadian diri tiang. Nenten manjok hak lain-lain. Karena tafakkur sejenak, berpikir atas kejadian diri pelungguh tiang kan, nilain ibadah. Temandikan pelungguh tiang, tafakkaru fi kulli syai. Tafakkaru fi khalqillah. Berpikir atas napi saq tepiaq siq Allah Ta'ala. Wala tafakkaru fi zatillah. Nendeq sekali-kali pikir zat Allah Ta'ala. Saq tesuruq pikir kejadian manusia baruq bau tembus arafa nafsahu nike. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Baruq bau tembus niki. Lamun ah pelungguh tiang berpikir atas kejadian manusia. Mau ade saq ngiring dengan entah saq ngiring tafakkur, entah saq ngiring berpikir atas kejadian diri manusia niki ta. Mampu anggota tubuh niki bau jari tasbih untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden saq maraq menike. Di saat pelungguh tiang napi aran sermin dan berpikir kejadian diri manusia, lalu dalam lisan niki akan ingat kepada Allah Ta'ala. Jadikanlah anggota tubuh pelungguh tiang tasbih untuk berzikir kepada Allah Ta'ala atas kejadian. Aden ndeq naraq jalan tiaq hinaq, ndeq naraq jalan tewade makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye tujuan tiang pelungguh. Iye tujuan tiang pelungguh sami, tejarian manusia baruq, ade saq ngiring bersyukur atas kejadian diri tiang pelungguh. Lalu pelungguh tiang jarian napi saq memsermin leq anggota tubuh tiang pelungguh. Baik leq haq kancet bedait, saq kancet bermuwajahah, saq kancet berandangan, saq kancet saling serep, saq kancet bedait, saq kancet saling serminan. Aden saq jari tasbih dalam lisan tiang pelungguh. Aden ndeq naraq jalan taq wade ciptaan Allah Ta'ala. Sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati, ade saq nendeq lale dalam memikirkan kejadian manusia, kejadian diri tiang pelungguh saq luar biasa entan teciptaan sareng Allah Ta'ala. Dari ujung rambut sampai telapak kaki, iye bedoe doang fungsi. Nggih. Iye bedoe dan iye jalan taq ngiring pelungguh tiang pulih nilai ibadah kepada Allah di saat pelungguh tiang tao manfaatan nike untuk napi taqarrub kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati. Lalu yang kedua, pelungguh tiang setelah saq tejarian baruq manusia, lalu masing-masing pelungguh tiang bersyukur, pelungguh tiang araq tejarian laki, araq tejarian bini. Bersyukur pelinggih ibu-ibu jari jamaah bini nggih. Ucap alhamdulillah. Begitu juga saq laki, bersyukur tejarian laki dengan masing-masing sampun ada ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki sekurang-kurang nikilah tiang sampaikan, bentuk tiang pelungguh sami ade saq ngiring tao syukuri apa yang Allah anugerahkan kepada pelungguh tiang. Nggih. Setelah nike pelungguh tiang dalam kehidupan niki ada nikmat, bersyukur atas nikmat nike, baik maraq atur saq baruq dengan ucapan, dengan perbuatan, maupun dengan hati tiang pelungguh. Setelah nike tiang pelungguh sami masing-masing irup mesti akan diuji. Mesti tiaq tuji pelungguh tiang. Araq nikmat bersyukur, araq ujian sabar. Kepribadian muslim yang luar biasa adalah saat dia diberikan nikmat, dia bersyukur, saat dia diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia bersabar. Sabar. Nah, lamun wah araq saq due niki dalam kehidupan tiang pelungguh, iye nikmat, iye damai dalam rumah tangga tiang, sabar, syukur araq. Dalam diri tiang pelungguh sabar, syukur araq. Nerimaq napi saq ruen paicen Allah Ta'ala. Ndeq berkeluh kesah atas apa yang Allah anugerahkan leq pelungguh tiang, insyaallah. Maka nikilah ketenangan irup yang sejatinya. Dalam rumah tangga pelungguh tiang araq sabar, araq syukur. Napi saq entat tican. Nggih, baruq tenang. Kena moraq sakinah, mawaddah warahmah niki ya muraq. Sabar netu, syukur netu. Nggih, sabar, syukur, napi saq paice, napi saq anugerah rue saq Allah Ta'ala tican bersabar syukur. Baruq lamun yaq ndeq naraq sabar, ndeq naraq syukur, lueq tuntutan. Saq nine nuntut, saq mame nuntut, ndeq niniq damai bale langgaq. Ndeq niniq baq damai, ndeq niniq solah rumah tangga. Mbe ruen contoh, tiang contohang sebelum tiang baca beberapa ibarat dalam kitab. Araq dengan niki berumah tangga. Saq mame enggaqan taun, enggaqan puruq, lalu pancing lendong. Nggih, araq genem, ampure mun araq genem mancing niki. Nggih, nie pancing lendong. Enggaqan puruq, kelemaq galing, kelemaq galing nike jaq Ngelening lalo pancing lendong. Enggaqan poroq pancing lendong. Saq nine leq bale tang. Araq ndeq araq mauq tang. Araq tesyukuri tang. Ndeq araq sabar. Tiap jelo monaq tiang pelinggih badeq jaq. Yam anu wah, yam napi aran? Napi istilah anu, at ngerumun ini tadi. Ini naq ngerumun ibu-ibu ni mun enggaq anak poroq bapaq lalo pancing lendong doang bilang jelo. Ngerumun pada ibu-ibu ya. Nggih, em ngerumun wah badeq kena ni. Kurang pengaji jaq niki jaq wah nyalaq tu. Enggaq poroq bilang jelo coba lo. Bilang jelo enggaq anton diri. Pancing lendong. Sopoq jelo. Laguq saq nine tang tetep nganti. Tetep demen waye jam menulik tang tetep nganti leq jebak. Tunggu sang suami tercinta uleq jauq lendong. Tetep. Suatu hari, biase jam galing sebelum zohor niki tang. Wah uleq. Wah uleq biase. Sendeqman zohor wah uleq. Muq tumben datengan liwat zohor, be jam 2, setenge 3 niki tang ndeqman uleq-uleq. Leto late senine nganti. Tumben lalo, biase jam 12 ukuran tiang pelungguh jam. Ukuran jam 12 niki tang sampun uleq. Sampun sampe bale. Ni sampe jam 3-an aru tame waktu asar, ndeqman uleq-uleq. Pas demen maraq baruq niki cengah, leger tang. Angen tang. Saq ndeqman tenang baruq uleq semame ni. Leto late, leto late tang jebak, sangkok, lawang balen, nanggaq, nanggaq, nanggaq. Muq araq ruen. Aneh nu, ye nuleq. Wah seneng, wah nganti ni. Ye menah maraq menike tang, mun teleq-teleq eleq jaoq, biase nu araq doang benteken. Napi aran? Lendong. Biase nu araq doang mauqn peneloq lendong niki ta. Biase mun ajang kegaling niki begaq ruen isin peneloq lendong, laguq niki demen to. Tumben saq ndeq araq ruen bau nu. Saq nine. Demen dateng berandangan maraq meniki langsung lepas salam besalam. Muq terus saq mame tang semame tang tunas maap, tending maap ariq ni. Jangke semenian biase gayen galing wah uleq. Laguq ni jaq tutu laik bilang toq loang lindung leq lalo pancing ndeq naraq bae ni jangke semenian ndeq naraq bae. Muq paraq rasaq-rasaq bareh yaq mauq jangke setenge jam. Bareh-bareh setenge jam yaq mauq, bareh-bareh setenge jam yaq mauq ni. Laguq ni jangke semenian ndeq naraq bae ni tepun dekoh ini tepurut-purut tu tumben saq meni lalo. Muq maap, jangke bian meni tan ndeq naraq mauq ape-ape ni. Muq napi jawaban sang istri dengan tersenyum? Nggih, senyum ibu. No, timaq ndeq araq mauq mun pelinggih badeq jaq ini kan nyempate warun badeq kan ini sebang-sebangan jam nyempate. Laguq niki napi jawaban ka sila uni rendang semame tame. Nggih, sambil saq rendang semame tame napi isin ka timaqan saq ndeq jelo niki ndeq mauq lendong. Alhamdulillah, lendong ndeq mauq, laguq lendong pelinggih masih uni. Ha. No, ye entan dengan no ibu no. Nggih, lendong ndeq mauq, laguq lendong nie masih. Masih lendong kan? Nggih, nah, no, ye artinya ada sabar dan ada syukur leq nike. Apapun nike. Maka nike kedamaian sudah. Maka kepribadian seorang muslim niki itu sabar, syukur. Ya, ini tiang pelungguh. Itu renung apa? Jadi sebagai bahan renungan leq tiang pelungguh. Mun wah nike araq, insyaallah. Kedamaian, ketenangan, araq sabar, syukur. Niki lah. Niki kepribadian seorang muslim. Sami jamaah yang tiang muliakan hormati. Lalu basen seorang ulama menjelaskan dalam kitab Tanbihul Ghafilin, Al-Faqih Abu Lais As-Samarkandi rahimahullah. Menjelasan jok pelungguh tiang ade saq ndeq lale eleq nikmat Allah Taala saq ican sempat. Tujuan tang pelungguh sami tejelasan dalam kitab niki. Ade saq ndeq lale gunean waktu untuk hadir leq majelis niki. Apakah nikian sekali seminggu, apakah nikian sekali sebulan? Adeq naraq bae tot gunean rage, gunean awak, zahir batin tiang pelungguh atas bales syukur nikmat Allah Ta'ala. Basen beliau bahwa araq pituq keramat, araq pituq keistimewaan dengan nike saq melinggih eleq majelis ilmu niki, maraq mangkin niki. Pituq keramat, amun taq mele boyaq keramat jaq ngaji jalan. Pituq macam keramat, pituq macam kemuliaan, pituq macam keistimewaan leq dengan saq melinggih eleq majelis ilmu. Basen beliau, "من انتهى إلى العالم وجلس معه." Nah, dengan-dengan saq rauh, dengan-dengan saq hadir eleq majelisnya dengan-dengan alim, majelisnya para ulama, majelis maraq meniki. Lalu pelungguh sami melinggih eleq taoq nike, eleq masjid niki, eleq majelis nike, momah rauh mo terus melinggih. Melinggih niki ya macem-macem. Model dengan melinggih, model dengan tokol. Araq saq boyaq teken, araq saq boyaq tembok, tan beselanggah. Araq saq belusur, araq saq nyelepeq, araq saq wah nangkat naen setoeq kiri kanan. Nah, model tokol macem-macem model ni ibu-ibu tokol. Nggih, araq besile, araq saq, niki ndeq araq masalah. Ndak ada masalah itu. Selama pelungguh sami melinggih di majelis niki, ولا يقدر على أن يحفظ العلم. Sekalipun ndeq naraq sekecot-kecot, sedikit-dikit ndeq naraq, sekediq-kediq nenten araq, sekecot-kecot ndeq naraq. Kengoneqn tokol jangke setengah jam, kengoneqn melinggih jangke sejam, kengoneqn melinggih sejam setengah umpame, terimaq pengajian, laguq ndeq naraq sekecot-kecot mun apal. Demen tun eleq masjid nu. Apa ni tajah baru angkat ini, aku masih lupaq aku ni. Ndeqman pasang sandal wah lupaq baru. Sekalipun ndeq naraq, ndeq naraq mun apal. Sekalipun ndeq naraq mun apal, sekediq-kediq tu. Sejam, 2 jam melinggih ngaji, ndeq araq mun apal. فله سبع كرامات. Maka pelungguh tiang nike, yam tican pituq kemuliaan siq Deside Allah Taala. Pituq keistimewaan, pituq keramatan dengan saq hadir di majelis pengajian. Allahu Akbar. Nah, kembe nampun tejelasan maraq meniki, aden pelungguh tiang nike lamun araq pengajian, baik sekali seminggu, sekali sebulan, aden ndeq lale pergunakan waktu nike ta. Aden saq ndeq lale. Ndeq keterusan lale tiang pelungguh sampai waktu, kesempatan tiang ngiring raih keramat yang luar biasa, keistimewaan yang luar biasa disebabkan sekedar melinggih, mun ndeqn paham, sekecot-kecot ndeqn araq mun apal, demen selesai bi pengajian mun ndeqman pasang sandal doang wah lupaq. Saling ketuan, apa mauq baruq, maka iya ndeq inget anu, anu bae nu baruq nu, lindung nu, ninggal mun inget terus nu, lindung nu. Nggih. Masih yan mauq pituq kemuliaan dengan, pituq keramat dengan. Ya, empuk matur baruq bahwa keramat niki murah, mauq keramat. Ngaji wah maraq niki leq majelis taklim mauq tu. Napi basen beliau, "ينال فضل المتعلمين," saq pertame. أولها, adapun yang pertama, keramat saq pertame, keistimewaan saq pertame, ينال فضل المتعلمين, yam pulih, yam mauq pelungguh sami nilai padilah kelebihan dengan saq berajah. Sekalipun ndeq menjauq buku, ndeq menulis, muq apalan pun ndeq naraq, muq tapal sekediq-kediq sejamet tejelasan, sejamet melinggih, nenten araq muq mapal sekediq-kediq ilmu nike, pelungguh sami yam pulih keramat saq pertame, kemuliaan saq pertame, keistimewaan saq pertame adalah pulih pelungguh fadilah kelebihan dengan saq berajah. Iye ampun basen beliau Abu Lais niki Al-Faqih niki, maka janganlah lale lamun araq leq gubuk gempeng, araq leq dusun pengajian, taklim, an sekali seminggu, sekali sebulan, janganlah lale. Nendeq mukur-mukur lale. Laeq, seolah-olah maraq menike nasihat niki. Laeq, nyeke saq kodeq ndeq tuah mondok. Tepelaleq siq dengan toaqan. Ndeq tuah sekolah, ndeq tuah mondok, madrasah sulit, umpame laeq ndeq tuah mondok. Nendeq keterusan jangkem toaq, jangkem lingsir, yaq lale, eleq majelis-majelis ilmu. Aden araq tao melinggih semendaq, timaq mendeq paham, timaq mendeq apal, laguq mauq fadilah dengan berajah. Ibu, lamun maraq potongan, maraq umur-umur pelungguh sami, engkah naraq dengan naq terimaq mondok, wah. Timaq melet. Bekerek isul, mangkin Tuan Guru Haji Fadli niki Bodak, ndeq maq tekanggoq mondok, mbe-mbe lumbar, ndeq maq teterimaq mondok. Nggih, nah ni. Laguq araq, araq bije jari, mbai baloq niki sekolah ngapal Quran, apal hadis, berajah. Muq pelungguh tiang araq semendaq melinggih leq masjid ni. Yang mauq fadilah dengan maraq mondok 3, 6 taun sekolah sanawiyah aliyah, pelungguh tiang ndeq tuah. Laguq karena melinggih pelungguh sami saq semendaq mangkin niki yang pulih kelebihan dengan berajah. Mun maraq umuran pelungguh tiang mangkin niki ruen usie mejaq engkah naraq dengan terimaq mondok, timaq melet mondok. Hayat terimaq, ndeq tekanggoq. Nggih, para mate kanggoq, ndaraq dengan kanggoq mondok. Nggih, kasu bidik juk pondok pesantren, aku ndeq teterimaq. Muq iye basen beliau, muq mase ilim kodeq, ilim lale, ndeq wah sekolah, ndeq wah mondok leq madrasah. Muq jangkem toaq masih maq tetep jauq ke lale. Maka kalau ada majelis di tempatmu, majelis di dusun, majelis leq dese dasan, sekali seminggu, sekali sebulan, bait fadilah dengan mondok, entam saq hadir setenge sejam baruq. Nggih, Ibu? Luar biase mbe langan maq Tica no. Ande maq melet mondok, maratur kabaruq, mending araq dengan kanggo mondok soal. Ndeq maq teterimaq, wah lingsir. Nggih, araq dengan terimaq amaq mondok. Maq melet. Nggih. Nah, mbe langan maq mauq fadilah dengan ngaji baruq, mbe langan mauq fadilah dengan saq nuntut ilmu baruq. Maka pelungguh tiang hadir saq semendaq mangkin niki. Niki itulah fadilah. Iye ampun base beliau baruq. Nendeq lale. Men araq leq gubuk gempeng meno pengajian, rebut. Sengaq tiang pelungguh ndeq tuah, entek ngaji mondok betaun-taun mendot leq madrasah ndeq tuah. Mangkin haq setenge jam, sejam, mangkin waktu niki to. Muq pulih fadilah dengan berajah. Maraq bije jari saq toe setengah malem ngapal pikiran hapalan, ngaji kitab dan lain sebagainya. Muq pelungguh sami hanya melinggih, meneng, simaq tausiah, simaq pengajian leq para tuan guru, haq sekali sebulan, sekali seminggu umpamen, maka tiang pelungguh yang pulih kemuliaan, kelebihan dengan saq ngaji, dengan saq mondok, dengan saq sekolah, dengan saq berajah. Maka rebutlah nike, nendeq keterusan terlena, lale dalam kehidupan niki, ndeq yaq mauq fadilah saq sangat sin beleq baruq. Nah, pergunakanlah nikmat kesempatan mangkin tiang pelungguh siq isiq waktu niki dengan entah saq ngiring melinggih leq majelis maraq mangkin. Hadirin hadirat sami jamaah yang tiang muliakan hormati. Watsani, adapun yang kedua, kelebihan dengan saq yaq mauq, keistimewaan saq yaq pulih bagi pelungguh sami saq kedue, ma dama jalisan indahu kana mahbusan anid dzunub wal khata. Saq kedue adalah selame pelungguh sami melinggih, selame pelungguh sami berada di majelis, yan sejam, 2 jam, selame saq melinggih, ampure atur, selame saq tokol, selame saq bareng, sejam mangkin niki bareng niki, terpelihara, terjaga anidz dzunubi wal khata, terpelihara, terjaga pelungguh tiang dari dosa dan salah. Nike ruen istimewa dengan ngaji, Bapak Ibu. Lamun yaq nompluk-nompluk ndeq keruan taoq, ndeq naraq jaminan pelungguh tiang terpelihara dari dosa dan salah. Laguq lamun mah numpluk leq majelis ilmu taoq, jaminan bahwa pelungguh tiang terpelihara dari dosa dan salah selama saq tukul, selama saq melinggih, penenteng pelungguh terjaga dari dosa. Ladang pelungguh sami terjaga dari dosa. Ate pelungguh sami terjaga dari dosa. Pemireng pelungguh sami terjaga dari dosa dan salah. Gading pelungguh sami terjaga dari dosa dan salah. Telapak cokor pelungguh sami terjaga dari dosa dan salah. Laguq lamun mah sugul leq niki, bedait dait dengan lain, bergaul dait dengan lain, ngeraos dait dengan lain, bedengah dait dengan lain, bedait dait dengan lain, ndeq naraq jaminan pelungguh tiang terpelihara dari dosa, salah dan dosa. Laguq lamun leq majelis taoq ngiring, terjaga pelungguh tiang dari dosa dan salah. Maka basen beliau, janganlah lale di tempat-tempat yang lain, maka perbanyaklah duduk di mana engkau terpelihara dari dosa dan salah. Munggaq-enggaqan taoq, kumpul bedait bareng, terpelihara dari noda dan dosa di saat pelungguh tiang melinggih leq majelis-majelis taklim, majelis pengajian maraq tadak pengiringan saq mangkin niki. Di saat pelungguh sami, napi aran, di tempat yang lain, niki taoq keramat, kemuliaan, ndeq yaq pulih leq taoq-taoq saq lain. Olahne nyeken begawean. Nyeken begawean, nyeken nowong. Lueq kancen. Saling timbal, solon saq nongkeq. Saling timbal, solon saq no. Aoq endi aku jaq anu calon, kelemaq aku pilih mun presiden. Ni aoq leq singan kamu jaq anu kurus sem kembe aku no calon kamu kuat lain meneyur. Anu no wiq no araq merariq no megitaq tu nin. Laguq ndeq nyocok kaq kance, nie haq mame toaq, saq nine barun beleq, unin, ngirau ndih, unin. Ndeq nyocok laloq lain, ton kadu kawin. Iya kena, ndeq terjaga mun dengan, mun taoq-taoq lain. Sulit tan tao terpelihara ladang. Lisan tiang belum sulit tao terjaga. Araq doang kekhilafan, keteledoran tiang pelungguh. Nah, niki. Namun niki mun leq majelis terjaga. Terus teng, eleq masjid marbot nyiaran. Lamun eleq majelis taoq teng, baca Fatihah milu selapuq. Tasbih tetenak milu selapuq. Istighfar mut baca milu selapuq. Mangkin lamun mah dalil duah. Bergaul, napi jarun pegawean pelungguh, maraq nyekem gecok bawang, nyekem macam-macam lin. Maraq suara speaker. Nyaran marbot telah berpulang ke rahmatullah dengan ninggal dunia. Muq senit manaq le betukaq pemakaman, muq ak tunas jamaah yat ngiring beruk-beruk baca suratul Fatihah untuk almarhum atau almarhumah saq ninggal niki. Demen kenal Fatihah sediq man salam. Rue-ruen tiang pelungguh sami saq dengah teduah sang badeq-badeq kendeq maq milu baca Fatihah. Ibu, kire-kire yang milu atau ndeq baca Fatihah, kire-kire. Mbe lueqan, lueqan naq milu atau lueqan ndeq? Mun nyekan hal gue bawang, cuek kan wah. Anak alur mbe marbot mesan macu ni. Nah, ni kan tanda. Nggih, nah. Jadi sami jamaah yang kami muliakan, hormati. Mun leq majelis niki mar basen beliau terpelihara gitu, terjaga tiang. Yang pun basen beliau, nendeq lale. Mun araq waktu kesempatan, saq sekali sebulan, saq sekali seminggu, silaq. Usahaan diri melinggih eleq taoq saq terpelihara dari. Nah, di saat pelungguh tiang terlanjur dengan hal-hal saq baruq ya, mu sadar diri, mu terus istighfar, tobat, insyaallah. Araq jalan tican solah. Aku mau tak terus lali maraq meniki tang mun ndeq araq tak saling ilingan, ndaraq tak saling peringat, jangan nyala. Atas paice baru. Nah, sehingga tiang pelungguh sami diberikan nasihat oleh beliau, maka pergunakanlah waktu nike dengan sebaik-baiknya pelungguh tiang untuk ngiring selalu berada di majelis-majelis maraq entat saq mangkin. Bapak Ibu yang kami muliakan dan hormati, niki saq kedue tu. Bahwa tiang pelungguh sami lamun tuah melinggih leq majelis baruq, maka akan terpelihara dari dosa dan salah. Lamun leq luah taoq saq mangkin sulit taoq kontrol, mun ndeq kerang-kerang jauq diriq juk majelis. Baik dari dosa-dosa besar ataupun dose-dose kodeq. Selalu tiang matur bahwa nendeq sekali-kali ngeremehan dose kodeq. Ndeq naraq istilah dengan Sasak no kene dose ceredeh. Nggih. Ndaraq dose ceredeh, Ibu. Nggih. Ha, amun terus tegaweq hak kodeq baruq nike beleq jari lamun terus, lamun telalean. Ndeq naraq dose beleq lamun dengan niki bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq naraq dose kodeq lamun terus tegaweq mesti beleq jari. Ndeq naraq dose beleq niki lamun dengan iringi dengan taubatan nasuha kepada Allah Taala. Nendeq ngeremehan. Nggih. Nah, iye ampun saq saling ilingan, saling peringet. Lamun leq majelis taoq terjaga anggota tubuh tiang pelungguh. Laguq leq taoq saq lainan, keramean saq lainan, buyean saq lainan, keramean saq lainan, taoq takaq saq lainan, ndeq jamin lisan ini ndeq ndatengan dose. Penenteng niki ndeq ndatengan dose, pendengaran niki ndeq ndatengan dose. Oh, lamun leq majelis, wah, keruan, saq tepirengan adalah nilai ibadah kepada Allah. Quran, ayat, nasehat-nasehat, memamah langkah juk taoq saq teredaq sareng Allah Taala, taoq saq mulie taoq. Nggih. Sengan kembe? Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, niki terakhir, hak ketelu niki yang takaq sampean. Hak pituq niki tiang sampean telu. Dalam kitab Fawaidul Mukhtarah. Di sana dicantumkan, mun tulis sisi pengarang kitab niki satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iye tiang bace ndaraq niki, iye tiang bace dalam kitab Fawaidul Mukhtarah. Napi basen Nabi sallallahu alaihi wasallam dijelaskan niki, "Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a." Sai-sai pelungguh tiang sugul bilin bale, bilin gedeng untuk menuntut ilmu, fahuwa fi sabilillah. Orang ini berada di jalan Allah hatta yarji', hatta yarji'a, sampai dengan nike kembali ke rumahnya masing-masing. Luar biase basen Nabi niki, muq molah entam tican, lamun kayun dengan saq tame juk dengan saq fahuwa fi sabilillah, orang yang berjuang di jalan Allah, maka pergunakan kakimu untuk melangkah ke majelis-majelis ilmu. Elem berangkat, eleq gedeng sampai masjid, sampai mangkin yang mantuk eleq masjid juk gedeng, fahuwa fi sabilillah. Pelungguh sami berada di jalan Allah. Artinya napi? Jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saq ketelu niki, idza kharaj min manzilih tanzilu alaihi rahmah. Sai-sai dengan niki sugul bilin balen, bilin gedeng lampaq, barun sugul leq gedeng base niki, kemuliaan saq ketelu yang pulih adalah diturunkannya rahmat kasih sayang Allah, elem baruq lampaq eleq gedeng pelungguh sami. Mbe taoq keramat malik saq menike entam yaq tican, demem sugul gedeng pelungguh, langsung teturunan kasih sayang Allah Ta'ala. Hanya taoq takaq saq tetuju adalah majelis-majelis ilmu. Hadirin hadirat sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati. Oleh sebab nike, silaq adeq saq ndeq terus terlena dengan kelalaian-kelalaian tiang pelungguh, dengan kesibukan-kesibukan yang lain. Di saat ada majelis pengajian di tempat tiang pelungguh sami, leq taoq takaq tiang pelungguh maraq masjid niki, sekali sebulan, taoq ngiring tiang pelungguh, silaq pergunakan nike, jangan tiang pelungguh lale untuk mendapatkan rahmat Allah Ta'ala, barut sugul leq gedeng lampaq telapak cokor pelungguh melangkah dari rumah, dari gedeng pelungguh, langsung cucuran rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat sami jamaah yang kami muliakan hormati, mungkin niki cukup telu jok pelungguh sami oleh-oleh daripada Abul Al-Faqih Abul Laits As-Samarkandi niki, adin saq pelungguh tiang ndeq lale menggunakan waktu dan kesempatan tiang pelungguh. Telu baruq niki cukup sami jamaah. Nggih, pertame napi? Pelungguh tiang yat pulih fadilah dengan berajah. Sekalipun nenten araq memapal sekecot-kecot, ndeq araq metenget sekecot-kecot. Laguq sampun melinggih leq majelis ilmu, yang pulih fadilah dengan berajah. Saq kedue, pelungguh tiang selame araq dalam majelis ilmu, majelis solawat, majelis yasin, tahlil dan sebagainya dalam gubuk tiang pelungguh, dalam taoq takaq tiang pelungguh, selame saq araq belinggih nike ta, tiang pelungguh terpelihara dari dosa dan salah. Lalu yang ketiga, langkah pelungguh sami baru mesogol leq gedeng, langsung diturunkan rahmat kasih sayang Allah kepada pelungguh tiang. Mudah-mudahan semua niki sebagai motivasi, sebagai pelajaran, sebagai penyemangat tiang pelungguh sami untuk terus istiqomah dalam hadir leq majelis-majelis ilmu, maraq entam saq ngiring pada kebian-bian saq semangkinan niki. Dan akhirnya sami jamaah, sebelum tiang akhiri dengan sama-sama membaca suratul Fatihah yang kita khususkan kepada para guru-guru tiang pelungguh sami, para ulama tiang pelungguh sami, dewek sampaikan leq raga pelungguh ampura, nenten secara tertulis tiang matur ojok raga pelungguh, namun tidak mengurangi rasa hormat takzim dewek ojok pelungguh sami, baik laki bini ta. Insya Allah tanggal 28 bulan September niki, Rebo saq dateng, mangkin jelo Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rebo karing pire jelo nike, ie tokaq ngiring khol Al-Maghfuru Lahu Tuan Guru Haji Lalu Muhammad Arsyad Datuk Tombok yang ke-54 tahun beliau ninggal dunia, sekaligus nggih diawali dengan acara besar Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, khol Syekh Abdul Qadir Jailani, khol Habib Alwi Al-Haddad, pengarang Ratibul Haddad. Lalu yang keempat adalah khol Tuan Guru Haji Lalu Muhammad Arsyad yang ke-54, dan khol para tuan guru tiang pelungguh sami saq araq leq Lombok niki, yang insya Allah tao tiang ngiring roah bareng niki ta, jelo Rebu tanggal 2 Rabiul Awal atau tanggal 28 September niki, kelemaq jam 10, tiang ndawegan pelungguh sami untuk ngiring beriuk-riuk bersama-sama kita ramaikan acara niki, baik laki bini. Muq lokasi taun saq mangkin araq leq Dusun Sangkewati, Desa Pagutan, bat isiq Embung Bengaq. Nggih, pas Telaga Waru hasil. Nggih, nah, ie tokaq ngiring sekaligus nike tokiaq tunas paice barokah leq pelungguh sami saq hadir. Yat ngiring peletakan batu pertama pembangunan Aula Ratibul Haddad. Nggih, niki aran pengajian rutin leq nike malam Rebu. Namun kebetulan araq nggih aden saq araq taoqn julu. Nah, sehingga kesempatan saq lemaq Rebu, ie totiaq tunas, nggih sampun ngaliq jaq ta. Leq baruq tiang ie leq baruq selesai pengajian nike Masjid Jeneng, nike tiang bejumat sekali sebulan. Nike pengajian yang diisi rutin oleh Al-Maghfuru Lahu Tuan Guru Haji Syukron. Nggih, ninggal, leq saq ninggal muq. Mule bergilir di tiang, setelah ninggal muq mesaq tang tiap bulan, tiap Jumat. Niki leq Masjid Jeneng araq. Nah, muq mangkin ie tokaq ngiring khol Datuk tu saq ke-54 lemaq Rebu jam 10. Oleh sebab nike Bapak Ibu, keluarga besar saq araq leq deriki, nunas kerauhan kehadiran pelungguh sami. Mudah-mudahan nggih, Ibu. Terutama ibu-ibu nih, nggih. Nggih, amba kadu Honda linggihan silaq, yang berombongan silaq, nggih, kantos semenike leq Sangkewati. Nggih. Niki bejalan jadi aiq Mual bau langsung. Aiq Mual, nggih, langan Aiq Mual tiang jok bat. Nggih, jok bat bedait tu aran gobok aran Sangkewati. Nah, niki sami jamaah yang kami muliakan, hormati, karena lokasi hall niki bergilir tiap tahun. Nggih. Tahun pertama niki leq Batu Tambun taoq piran. Tahun kedua niki leq bale, muq tahun ketelu mangkin, selama setelah corona niki muq mangkin at ngaraqan. Nggih. Nah, mudah-mudahan pelungguh sami sehat walafiat, panjang umur serta bedoe tang ngiring kesempatan berazam leq mangkin, ada saq tao isiq acara hall niki. Dan hari Sabtu pagi niki adalah hall Tuan Guru Haji Lalu Muhammad Soleh yang berada di lokasi makam. Nggih, insyaallah pengajian niki akan disampaikan oleh Kiai Haji Abdurrahman Hakim dari Jakarta Selatan. Nah, kedua dua tahun hadir beliau, hall Datuk Tombok jelo Rebu, lalu hall Datuk Lopan jelo Sabtu. Iya, tahun ya hadir beliau. Nggih. Nah, barang tengiring menyilaq niki leq Jakarta sareng Mamindal Mukarram Tuan Guru Haji Lalu Makmur Soleh. Oke, nah, alhamdulillah, oleh sebab niki sami jamaah lewat kesempatan niki sekali lagi tidak mengurangi rasa hormat dewek juk raga pelungguh ndawegan untuk ngiring sareng sami kita ramaikan acara Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam dirangkaikan dengan haul saq baruq niki. Nggih, mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kanden dewek masih fakir ilmu. Sekian dan terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. شأن لله لهم الفاتحة. Al-Fatihah selanjut juk seluruh para tuan guru tiang pelungguh sami, terutama saq sampun ninggal dunia tanpa terkecuali seluruhnya. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami memperoleh barokah dari beliau-beliau ni. Lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم لا تدع لنا في مقامنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عدوا إلا مكفيته، ولا معسرا إلا يسرته، ولا فقيرا إلا غنيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أولادنا وأولاد المسلمين. اللهم أصلح أولادنا وأولاد المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. لهم الفاتحة.